Chibasi cha buluwu. Mawu atsopano. Kukwera. K U K W E L A. Kukwera. Phokoso. P H O K O S O. Phokoso. Yunifolomu. Y U N I F O L O M U. Yunifolomu. Basi. Bu A S I. Basi. Mudzi. M U D Z I. Mudzi. Siteji. S I T A G I. Siteji. Ya buluwu. Y A B U L U U. Ya buluwu. Mudzi wa Ebei mumadutsa basi imodzi yokha. Inali yayikulu ya mtundu wa buluwu. Inali yaphokoso kwambiri. Mawa tipita ku tawuni, anatero amayi a Ebei. Tikagula yunifolomu yako. Ebei anasangalala kwambiri. Adzakwera basi yayikulu ya buluwu. Usiku umenewo Ebei sanagone. Amayi ake atabwera kudzamuzutsa, Ebei anali atavala kale. Ebei ndi amayi ake anayenda kupita kokwerera basi. Anayidikira basi yayikulu ya buluwu ija, koma basi sinafike. Anthu ena anafika pokwerera basi. Anadandaula chifukwa basi inachedwa. Basi ifika nthawi yanji? Anafunsa motero. Ebeyi anadandaula. Sitipita ku tawuni, anaganiza choncho. Sindikhala ndi yunifolomu yatsopano. Anthu ena anatopa kudikira ndikubwerera ku nyumba kwawo. Ebeyi analira. Samafuna kubwerera ku nyumba. Tidikirabe, anatero mayi ake. Mwadzidzidzi anamva phokoso. Anaona fumbi mmwamba. Basi ija imabwera. Koma sinali basi ya buluwu. Sinalinso basi yayikulu. Inali basi yofiira komanso yaying'ono. Anthu sanafune kukwera basi imeneyi. Kwerani! Kwerani! Anakuwa woyendetsa basi. Tachedwa kwambiri lero, anatero. Ebeyi ndi mayi ake anali woyamba kukwera. Kenako ena onse anakwera basi yofiira yaying'ono ija. Ebeyi amaona kunja kudzera pa zenera. Anaona anthu ambiri pokwerera basi paja. Anthu ena ambirinso anathamangira basi ija. Koma anachedwa kwambiri. Basi yofiira ija inali itadzaza. Inanyamuka kupita ku tawuni. Basi ya buluwu yayikulu ija ili kuti? Anafunsa amayi a Ebeyi. Yawonongeka, anayankha woyendetsa basi uja. Tikuyikonza, ibwera mawa. Ebeyi sanasamale za mtundu wa basi. Sanasamale za kukula kwa basi. Basiyi imapita ku tawuni. Mafunso. Funso loyamba. Kodi ndi basi ya mtundu wanji yomwe anthu amadikira pa siteji kuti idutse? Funso lachiwiri. Kodi Ebeyi ndi mayi ake akupita ku tawuni kukagula chani? Funso lachitatu. Kodi anthu amadandaula chiyani pa siteji? Funso lachinayi. Kodi anthu anakwera basi ya mtundu uti? Funso lachisanu. Kodi basi ya buluwu inakhala ku tawuni chifukwa chiyani?